Быстро и с ветерком теперь можно доехать до одного из самых отдалённых населённых пунктов республики. Первыми после официального открытия проезжают те, кто приложил руку к этому празднику. Дорожники трудились на этом участке около 6 месяцев, и кто, как не они, могут взять на себя эту миссию. Хьо ледара хила йиш йолаш вац. АллахӀ цӀи йолаш волча Дала цу тӀем тӀа дӀа мел ваха бусалба кераста саг победе хьа тӀабоагӀалва вай. Амин, амин. Дала сигала белаш бале, лаьттара тӀа зуламах лорадолда вай. Дала барт цхьа болба вай. Дала мика дика мел долча хӀамах кхедолда вай. Эзар аварех, эзар зенах, зуламах, турах, топах дохалдац. Казахстан мел хала лайнай оаха. Мел хала лийнна да тха кӀаьнк. Мел хала дуне да, оаха даьттах, никъ боацаш, хӀама йоацаш, из хотта кега беш, хьонк бохаш. Тахан никъ ба, тахан дӀаваха никъ ба, Дала сагӀа долда из баьккха. Дала веза хилва волча Дала ха яхийла из баьккхача. Как проложена дорога, оценил глава региона. Махмуд-Али Калиматов отметил, что работы выполнены на отлично, и не зря ингушские дорожники занимают лидирующие места по качеству автомобильных дорог среди регионов страны. Теперь жителям селения нужно бережно относиться к новой артерии и снова заселять места, которые они вынуждены были покинуть. Со укхаза цхьа шу хьалха хьалвелла вар. Дика машен йолаш, кӀаьда йолаш, хьалвоагӀаш, со кӀаьдвенна вар. ТӀаккха хийттар сона, могаш воаца саг воалавеш хилча, скорая помощь еза, воккха саг хилча, бер хилча, мишта да хьона, мишта кхоачар оаш? Как доехать, когда больной человек, престарелый человек, престарелые люди. Поэтому была такая задача, укхаза тӀаккха Дала аьннадале никъ хьабергба аьнна лаьрхӀа дар ер. Цу хана цӀавеча лаьрхӀа дар ер, хьабергба аьнна. Тахан хӀанз хьавоагӀаш, яхаш, Веза Даьла, Воккха Даьла, хоастам ба-кх хьона. Аьттув баьнна, ер никъ хьабе. ХӀанз фу де деза вай? Ер никъ лорабеш, юрт вай развивать деш. Министр сельского хозяйства здесь, да? Есть? Вот. Местные жители бийча бахараш, царна хов цига фу эш. Царга дӀахоатташ, дагардувлаш, фу ду вай цига тахан? Даьттах — это такое село, вай спокон веков лоархӀаш хинна моттиг я ер. Поэтому сегодня я хочу вас поздравить, поздравить искренне жителей республики в целом, потому что паргӀата шо волча дӀабоагӀаргба. А особенно хочу обратиться к жителям села Даьттах. ГӀиттача тайпара вахар хилча. Я сегодня хочу поздравить именно сельчан Даьттах, чтобы детям тебе будет спокойно. Понимаете, можно будет прокатиться. Здесь можно проводить любые соревнования. Юрт, он оживёт. Потому что хий долаш дий шоана. Эггара хьалха со чувенача хана аьлар, цига айдача хана из водозабор забить даьдар цига. А цу хана хьалабайта, хьацӀендайтар из. ШоллагӀа дар, 8 километр газовый труб сели снести даьдар укхаза. Из цхьа шу хьалха хьаяйтар вай. Газ хьайоагӀаргйолаш шоана. Электрика есть, да, свет. То есть все условия есть, надо только поддерживать их и очень аккуратно с этим жить. У Датыха было много взлётов и падений. Ещё в царские и советские времена здесь добывали нефть высокого качества. Ведь не зря название поселения переводится как «масло». Сельхозпредприятия обрабатывали земли, а Датых воспитал не одну известную в регионе личность. Родом отсюда участники Великой Отечественной, писатели и общественные деятели. Символично, что строительство завершили в канун празднования 30-летия возрождения ингушской государственности. Датых тоже должен сегодня переродиться. Тахан ер тхона доккха совгӀат да, укхун мах баь варгвоацаш. ХӀаране даьтта вагӀачо, кхыча юрта вагӀачо, укх новкъа хьавоагӀачо, укхун хам бе безаш. Боккхий нах Ӏобелла тхо. Тхо могаш долча хана, тхо лелача хана яцар ер оаккхало, тахан даьттах тхо укхаза цхьа ха яьккхай оаха, укх чу бийса яккха саг ца вухьаш, тӀом хиннаб тхона дехьа. Хьалха кампани, шоллагӀа кампани, тӀом болаш, иштта цхьацца бахьан долаш дӀаарадаьнна, дийнахьа хьадоагӀаш, цӀадолхаш, хьашт дӀаштӀехьа йиш йоацаш, дӀашта ца дуташ, моттигаш нийсъеннай, хало чӀоагӀа Ӏежай. Но из тахан укх кхаь шера тхо паргӀато я. Всего строители проложили 17 километров асфальтированной дороги. Путь в Датых пролегает через лесной массив в виде серпантина, и часто крутые подъёмы сменяются резкими спусками, что сильно усложняет строительные работы. А ещё полтора года назад жители Датыха добирались до дома по разбитой дороге, что доставляло много неудобств. Укладку асфальтобетонного покрытия завершили к концу прошлого года, в декабре. А части обустройства, именно разметка, нанесение разметки, также колесоотбойные брусы, обочины, укрепления, это всё мы сделали уже в этом году. Были, конечно, сложности, но мы справились, алхьамдулиллахь. Открытием дороги разворачивается новая страница в истории Датыха. Одной из основных причин, почему многие жители селения покинули места проживания предков, было именно отсутствие пути сообщения. За последние несколько лет отдалённым сельским поселениям уделяется особое внимание. Около 20 километров дороги проложили в Вежери-Юрт пару лет назад, а сегодня такой же праздник для жителей Датыха. В 57-м году цӀадаьхкар тхо. Укх Галашка интернате деша вагӀар со. Цу кӀал дӀа хьалбоагӀар къаьна, хьалбоагӀаш, дӀа хьалбоагӀар. ВаллахӀи, биллахӀи, шо тешаш хац сона, Ӏуйрийча Ӏомадоахар укхазарча хотто. Иштта чӀоагӀа хотта бар глина. Даже тракторни гусеницаш ӀойоахашӀ. ХӀанз йола ах паргӀата тхо цу даьттах хинна яле, цхьа адам цигара арадаьнна хургдацар. 74-м году дӀадахар тхо. Со армера 73-м цӀавера, тӀаккха бе болх бацар, никъ бацар, свет яцар. Газ кхыяр-м аз ювцац, хьунагӀа вагӀача сага-м газ хиннаяц аьнна хӀама дацар, дахаш дар шортта доагӀа, дӀадахар тхо укхазара. Фу де деза? ХӀанз юха ваха безам бий яхе, Даьла возалло ба-кх. ХӀама бац. Са да ваьхав цига, даь-да ваьхав. Тха тайпан нах беррига цига баьха ба. ХӀана вагӀац со цига юха? Цул хозагӀа йола беркате юрт укх дерригача дунен тӀа яц-кх. Уже после открытия дороги глава региона направился в гости к жителям Датыха. Место назначения — дом Рапият Педиевой. Бабушка в прошлом году стала победителем конкурса «Лучшее подсобное хозяйство» и выиграла 1 миллион рублей. Махмуд-Али Калиматов ознакомился с хозяйством Рапият. Конечно, не обошлось без дегустации выращенных на собственном огороде продуктов. Муслим Ганиев, Магомед Идигов, Новости 24.